Oi, Arson, arjutha. Itum banghini akai alam ke isivet lo ko di. Nang tame hala aphan ke ahok aphansi mathalo mati ko. Ne sitame hala nangjirpi aphan ke ahokpet aphansi mathavetlo mati ko. Sitame halatum ke itum atum aphan sonson ke ahokpetsi nangmatha pu abang ke ave bon ko. Nangphan pusitame kaiketa nangchongthui nangchobai loklok mati ko. Lapen ke lam punon ajat ason punon anta nangpatu loklok mati ko. Nephan pusitame lapuson loklok mati ko. Lasi itum banghini akai alam ke isivet lo ko. Sita ko Arson, arjutha, ison alam. Nangtum ke banghini ta thoi aso raprap lang. Sita nang ta lapuson kepho nang. Sita la nangjirpo abang ke inglong aso thu-an lang. Konatsi nephan asonson le nangchingkiji aning kehang lang ma ko. Inglong aso thu-an lang le. Sita itum atum ke arju pame, chethan pame mati ko. Ajat alam le do pusita. Non ante pho nangchingkiji aphan anta apor nangchipipepin an ko. Nephan ke, itum banghini aphan ke kopuson tong arnam ta nangpachingbar rap titi lo ne ko di. Non apor matha sung-etlo ko. Do puta nangchethan dak de, arjulote aning si nangthirong. Chopo sita, ili si kehai no. Sita itum atum ke kaikele chokordun pusita, bidi pusi longdunver titi lo. Lasi mathalo ko ne ke Arson. Latum aphan le chingkibomji lang pulo tangte, iphu si henodak khangjang pu pu. Lasi ne non ke important pu abang ke en-edetlo ko ne ke. Aning hang te nangpachingki nang, aning hang te nangpachingki det nang pulo. Mo aphi aning chemathapo latum ta. Mo aphi si aning che-oipo latum banghini ta. Aning kehang aling pacheplang nang pusi ne ke non ke important en-edetlo.